Чӑваш кино искусствине пуҫарса яракан Иоаким Максимов-Кошкинский юбилейӗ тӗлне республикӑра ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫланӑ киностудире пӗрремӗш фильм ӳкерме тытӑннӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Мускаври Екатерина Митешина режиссер ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ пуҫӑннӑ. Илемлӗ документлӑ фильм «Хӗрлӗ тинӗсре» ятлӑ. Унӑн сценарине Сергей Щербаков историк ҫырнӑ. Ӗҫ-пуҫ пӗр ӗмӗр каяллахи пурнӑҫа сӑнлать. 1918-мӗш ҫул, Хусан хули. Чӑваш автономине йӗркеличченхи йывӑр тапхӑр. Руки на изготовку. Готовь! Пролетарии всех стран, объединяйтесь! Блин! Автор хӑйӗнчен ним те хушман. Пирӗн халӑх шӑпине татса панӑ чухнехи тавлашуллӑ, пӗр-пӗрне вӗлернӗ пулӑмсене пӗтӗмпех истори докуменчӗсем тӑрӑх ӳкереҫҫӗ. 45 минутлӑ фильм хатӗрлеме 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Пултарулӑх ӗҫӗнче 100 ытла ҫын тӑрӑшать. Чылай сценӑна чӑваш артисчӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем мӗн калаҫнине фильмра вырӑсла титрсемпе ҫыраҫҫӗ. Мускавран килнӗ кино ӑстисем ҫак пӗлтерӗшлӗ картинӑна 3 уйӑхра туса пӗтерме палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн пата ҫавӑнта килсе кино ӳкернин те вӑл чӑнласах та тепӗр кӑтартса парать чӑваш кино ҫӗнӗ утӑмсем тӑвать. Ӗлӗкхи Максим Корский вӑхӑтӗнчи традицине сыхласа хӑварса эпир савӑнатпӑр ҫак ӗҫе малалла тӑсма пултарнишӗн. Ҫавӑнпа та малтанхи утӑмсем-ха ку. Шанса тӑрас килет ҫак утӑмсем тата хӑватлӑ малалла каясса. Чӑнласах та чӑваш кино ӗҫлесе кайӑр теме юрать. Хӗрлӗ тинӗсре фильма пӗтӗмпех Чӑваш Енре ӳкереҫҫӗ. Малтанах Чӑваш киностудийӗн картишӗпе кунти ҫӗнӗ павильонра, унтан истори музейӗпе Чӑваш академи драма театрӗнче. Фильмӑн тӗп ӳкерӗвӗ 5 куна пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.